جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب بسم الله الرحمن الرحيم. Делан дуьхьа вайша, тӀаккха догӀмаш могуш хилийта, хӀара Делан дин дӀахьеха, Делан дин гӀанчий хила, вай къоман хьалхара даса, вай могушалла долу чӀагӀъеш, Делан дуьхьа паччахьан кхайкхаман жоп луш, хӀара вакцина йоьйчу вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن لنفسك عليك حقا», хьайн дегӀан хьалха дӀадала дезаш хьакъ ду хьан аьлла, иза могушалла ларъяр ду. ШолгӀа хьадисехь аьлла: «لا ضرر ولا ضرار», хьайна зе ма де, нахана зе ма де аьлла. Массаьрга кхайкхам бо-кх вай, шайн могушалла ларъяр дуьхьа, шайгара адаман зе ца дарийтар дуьхьа, Далла гергахь бехке ца хилийта, шайн дегӀан хьакъ кхочушдар дуьхьа. ТӀаккха вай паччахьан кхайкхаман жоп а луш, хӀара вакцина яйтарца массаьрга дехар ду-кх вай, Дала могуш-маьрша леладойла вай, Дала ийман чохь дахар а далар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.